guys. Oh my god. Hi guys. Welcome back to channel. So hari ini kita mau buat top 10 favorite squishy. So langsung aja mari kita mulai. Top 10. Kalau aku ini karena dia lumayan lawan aku habis ini aku tuh kaget sama ini. Top 10 aku milih ini dia Hello Kitty Double Scoop Ice Cream. Top 9 Top 9 sorry tadi itu bloopers. Bagi aku ini top 8 bagi aku sih Identity karena dia tuh selalu slow, aku nggak suka, dan dia tuh kayak ada bubble, bukan bubble, kayak ada angin di dalam, apa sih elit. Top 8 bagi aku ini dia kiwi. Aku kayak nggak suka gitu, tapi ini enak banget kiwisnya. Top 7 ini dia bagi aku ya, ini bagi aku sih ini. Kalau es krim karena ya ini tuh top harganya tuh kayak nggak cocok dengan squishy-nya, so ini recommended tapi kayak nggak cocok gitu. So top 7 bagi aku ini dia Baby Sweet by Pet untuk makanya gitu. Karena ini kayak kecil gitu dan tak tipis. Top 6 bagi aku sih ini karena ini tuh kayak hard tapi aku tuh suka. Ini top 6 bagi aku kawaii Extra by Penado karena ini kayak kurang enak gitu. Sekarang kita masuk ke top 5. So top 5 itu menurut aku sih ini Baby Sheep by Pet karena ya harganya itu juga lumayan mahal, tapi karena dia squish banget jadinya ini juga recommended gitu. Bagi aku top 5 itu Pet karena ini kayak terlalu soft jadi enak gitu. So top keempat aku pilih PPAP karena ini tuh terlalu gimana gitu deh, pokoknya nggak enak tuh. Tapi kayak enak di squish, aku nggak ngerti gimana ya, pokoknya itu. Bagi aku top favorit ini Strawberry by Penado. Ini yang mini ya. So sorry kalau kelibet gitu, soalnya kita tuh lupa. Jadi sekarang untuk top 3 itu aku pilih ini mini strawberry by Penado yang pearl. Aku nggak bisa ngomong R ya, sadel atau bagi aku top 3 itu penguin mini kayak baby penguin itu by apa? By iBloom. Ini deskripsinya. Aku milih ini. Bagi aku top 2 itu ini ada Little Penguin by iBloom. Itu ada licensing iBloomnya tuh di kaki. Aku nggak tahu kalian bisa lihat atau enggak. Nih, pokoknya di sini ada pokoknya ya, pasti kalian nggak lihat ya. Bagi aku top 2 itu Cici Kami. Aku pilih ini kedua karena ini tuh enak banget tipis kepalanya. Top 1 kita adalah ini dia. Aku PPAP. Aku Cici Kami iPhone. Tapi bakal aku save, bye nggak apa-apa lah bodoh. Karena di save-nya dengan 2 squishy aku bakal yang tambah mahal.
Bisa aku suka ini karena dia itu terlalu slow. Aku suka banget TV yang terlalu slow dan wanginya enak. Oke, so jangan lupa subscribe channel ini. Kalau kalian